今日も新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車はのぞみ号東京行きです。途中の停車駅は名古屋、新横浜、品川です。続いて車内のご案内をいたします。自由席は1号車、2号車、3号車です。車掌室は10号車です。携帯電話はマナーモードに切り替えるなど、周りのお客様のご迷惑とならないようにご協力をお願いいたします。Ladies and gentlemen, welcome to the Shinkansen. This is the Nozomi Super Express, bound for Tokyo. We will be stopping at Nagoya, Shin-Yokohama, and Shinagawa stations before arriving at Tokyo Terminal. Cars 1, 2, and 3 are for passengers without seat reservations. The conductor's room is in car number 10. While in the car, we ask that you switch your mobile phone